Umay kami kakabsat nga umablaw pa kayo may isang nagasat, naragsak, nabindisyonan nga aldaw panaginan. Paset tayo kakabsat di dito agdama nga AWR evangelism nga isu iti maipatpatayab kakabsat kada iti radyo, Facebook accounts, kadagiti mission tayo kakabsat. Ket dayta iti rason no apay nga nasapsapa tayo nga agtumikat na. Tapno saan nga ag-conflict kakabsat dayjay oras, dayjay maysa nga napateg nga araramiden iti union tayo iti North Philippine Union Conference. Ngayon tunumalpas na ito nga virtual crusade kakabsat. Agsubli tayo lang iti normal nga oras iti panaginadal tayo iti 7 o'clock iti tunggal rabi iti Sabbath. So nga itatan ket dawatit nga da kayo nga kakabsat kitagyaman akta may kabkabil iti screen kakabsat nga da kayo digiti subscribers ket no saan kayo pa nga nag-subscribe kayo. Adamit kada kayo digiti agi-share kadagiti ito nga danaginadal tayo ket nagyaman tayo kakabsat. Ni Apo Diyos iti may daydayaw kadagiti bilang tayo nga agkakadwa nga agadan. Awan iti gungun din tayo kakabsat nga numero. Siyak ket pacheck dayjay kunana ni Apo Jesus ngano adda iti duwa wenno tallo nga iti panggep iti tutungtung da ket may panggep iti panagadal iti sauna Apo Dios ken iti panagdayaw ken kuana. Iti Santong Espiritu ket adda iti nagtingan. Magyaman tayo na Apo Dios ket bindisyonan na tayo kakabsat. San laeng nga iti biag ken salunat tayo. Bindisyonan na tayo pay kada ito nga bundaway nga isu itinted na nagkakadwa tayo malay nga agadal election tayo. Sakbay tayo kakabsat nga unugen iti lesson number 5. May sa kakabsat nga napateg nga leksyon ket dawatek nga agkararag tayo. Naindaklan nga Diyos amami nga dapat sa bilan. Sika nga agayat kada kami. Sika nga mangted kadagiti kasapulan. Bigbigen ni o Diyos iti panangituray mo iti amin nga pinarson. Sumumay kami tata nga agpakumbabaken ka. Umay kami o Diyos nga dumawat iti bendisyon. Bendisyon iti sirig ken panakaawat nga kapu iti tulong natnuan iti parabot. Tapno daytoy nga apan mi nga adalen paset iti sao. Dagiti balakad mo kadagiti anak mo iti Israel. Ket agbalin metten nga balakad mo kada kami itatang anak mo. Tulungan na kami o Diyos. Ket agyaman kami ta sinumbagam dagiti pararagmi. Itinagan na po may Jesus. Amen. Datayon kapsat ti lesson number 5. Ti GANGANNAET iti ruanganyo, the strangers in your gate. Iti adalin tayo kapsat ket iti libro iti Deuteronomio. Ket sakbay tayo nga sirken nga adalin iti Deuteronomio kapitulo 10 bersikulo 1 hingganay iti 19. Lagipin tayo digiti napateg eleksyon nga inadal tayo kakabsat. Kadagiti imununa nga upat nga leksyon tayo iti libro ti Deuteronomio. Umuno kitaan tayo nga napateg iti panagadal tayo iti libro iti Deuteronomio because dayjay inkarina ni Apo Dios ken ni Josue iti Josue 1 versikulo 8 nga intunno adalen tayo akas panangadal iti Israel iti libro iti Deuteronomio.
Ti karina ni Apo Diyos ket addanto iti gunguna tayo iti panagrangay. Addanto ti gunguna tayo iti panakagunod tayo dagijay nga kayat tayo nga aramiden babaen iti naganna. Iti mikadua kakabsat nga rason ken kinaimportante na iti panagadal iti libro iti Deuteronomio ket masarakan ijay mikadua nga ar-ari 22. Malagip tayo dayjay kapadasan ni Ari Usaya nga indilin na kalpasan na nga nabasa dayjay libro iti Deuteronomio nga da iti revival ken reformation iti nasyon iti Israel. Kada tayo kakabsat iti panagadal tayo iti libro iti Deuteronomio ket mangited iti nadikdikket ken sibibiyag apan nakirelasyon tayo ken Apo Dios. Iturong na tayo kakabsat dayjay nga panaka ited kada tayo dayjay nadikket sibibiyag a relasyon tayo ken Apo Dios. Dayjay leksyon tayo di na panalawas. Anya dayjay panangayat tayo iti Diyos tayo. Iti amin a puso, iti amin a kararwa, iti amin a pigsay. Ket agsipod ta, inayat tayon iti Diyos, iti kasta a rukod. Idi adda kami kakabsat, idi napana Sabado, iti Kuya po Church, iti Kuya po Nueva Ecija. Tapno maawatan dagiti kakabsat daytoy nga balakad ni Apo Dios iti panagayat tayo kenkuana. Inayabak iti maysa nga balasang ijay sangwanan. We had a conversation ket dinamag ko diyanagan na, bagana diyanagan na. Ket dinamag ko no adda iti boyfriend na ket imisem ket kunana adda. Binaliwak kakabsat dayjay nagan dayjay boyfriend na nga isu timbagana. Ket dinamag ko ken kuana nungay agpropose daytoy a boyfriend mo ken ka. Ngem ipudno na nga adda iti 10 a girlfriend na. Ket inkarina nga i-break na iti siyam awatem ka di proposal. Kunana di balasang ket saan pastor. Naawatan dagiti kakabsat iti Kuya po Church. No apay nga iti kondisyon ni Apo Dios ket amin. The love must be all of our heart, all of our soul, and all of our strength. Isung ang mangiturong kada tayo kakabsat na inton no inayat tayo iti Dios, iti amin a puso tayo, iti amin a kararwa tayo, iti amin a pigsa tayo. Sumarunong kakabsat dayjay leksyon tayo iti lesson number 5 nga ayaten tayo dagiti gangannaet iti ruangan tayo. Iti paset a mayulo tayo kadaytoy nga lawas kakabsat ket masarakan iti kapitulo 10 bersikulo 19 iti libro ti Deuteronomio, basahin tayo. Kunana kakabsat, masapol nga ayaten yumet ti gangannaet iti sidong yu ta gangannaet kayumet idi iti It is imperative. Awan kakabsat iti paglisyan tayo. Iti inbagana ni Apo Dios masapol. You must. It is necessary nga ayaten tayo dagiti gangannaet iti sidong tayo. Mangited kakabsat nga daytoy ket paset iti sa umot laeng ni Apo Jesus kakabsat.
Iti maysa nga gundaway in record ni Marcos. Iti libro na iti Marcos 12, versikulo 28 hingga ti 31. Kastoy kakabsat iti istoryana, dati nagsaludsod. No niya iti bilin. Nga masapul asuruten kakabsat dagiti Israelitas. Ket inyo na iunay, intalmed ni Ampo Jesus kakabsat, dayjay amasarakan iti Deuteronomio 6, versikulo 5. Kunana ni Ampo Jesus, ayaten nyo ti Apo a Diyos yu, iti amin a puso yu, iti amin a kararwayo, iti amin a pigsayo. Sana inbaga nga daytoy iti umuna abilin. Sa insarungunan ni Apo Jesus kakabsat, nga iti maikadua abilin, Marcos 12, versikulo 31, ayatem ti padam a tao kas iti bagim. Awanen iti bilin anang nangruna ngem dagitoy. Anya dagitoy abilin? Diyo mo nga abilin, panagayat iti Diyos. May kadua abilin, panagayat iti padam a tao. Iti rukod iti panagayat, tayo iti Diyos. Kunanan ni Apo Jesus, iti amin a puso, iti amin a kararwa, iti amin a panunot, iti amin a pigsa. Anya iti rukod mo, iti panagayat tayo, iti padatay a tao. Kunanan ni Apo Jesus, ayatem iti padam a tao, akas iti panagayat mo, iti bagim. Agtaray nga rod kakabsat iti leksyon tayo. Nga manipod iti libro iti Deuteronomio, kanda di sa uni Apo Jesus. Adda nga agtimpuyog. They are in unity. Nga dayjay pagkakitaan iti pudno a panakirelasyon tayo ken Apo Dios, ken iti padatay a tao, ket iti ayat. Saan tayo kakabsat nga mabalin nga ayaten iti bagi tayo iti kamundwa? Ayaten tayo mo iti bagi tayo akas di rukod iti panagayat tayo ken Apo Dios. But the supreme love ket umununa iti Dios santo iti bagi tayo akas dayjay metten panagayat tayo iti padatay a tao. We will love God, we will love others as we love ourselves. Iti rukod na all. Amin. Puso, isip, kararwa, pigsa. Iti leksyon tayo kapsat. Mangited iti duwa. Nga pamayan, ken rason, no apay nga ayaten tayo, dagiti gangganaet, dagiti padatay a tao, nga adda iti sidong tayo. Umuna, ayatem ti gangganaet, ta gangganaet kamay, idi. Repintas kabsat tayo, inbaga iti leksyon tayo. Nga iti Israel gangganaet. Ngem iti ama iti Israel. Nga isu ni Abraham. Adda iti inbalikas na. Iti Genesis 23 verse 4. Na ibaga na daytoy idi nga natay ni Sarah na asawa na. Basahin tayo kapsat. Genesis 23 verse 4. Unana ni Abraham. May saak gangganaet nga agnaed kada kayo. Ampay kakapsat nga inladawan ni Abraham nga isuna ket maysa nga gangganaet, maysa nga agdaldalyasat, maysa a banyaga iti nagtingaan dagiti tao.
Mamuan tayo nga itimay sa GANGANNAET ket saan at taga-idyay a lugar. I am a Filipino. Numapanag kakabsat iti foreign countries. Ada ja passport ko. Dahil passport ko inted iti Philippine government. Nga bigbigan da nga siya ket maysa nga law-abiding citizen a Filipino. Intun nung mapanak kakabsat iti dayjay a nasyon. I am advised to carry with me always my passport. Kaapay, anyaman iti mapasama, either good or bad, I have an identity nga siya may isa pa foreigner, may isa pa GANGANNAET. Numapanak kakabsat iti US. Sakbayak nga umunag iti border iti US, say from Manila, I fly iti San Francisco. At then iti immigration, markaandan. Oh, so you are a Filipino citizen, sir? Yes, sir. How long will you stay in the US? I don't plan to stay long here, sir. What's your business? I just come to visit and have some other business to do. Tatakanda kabsat. Una na jay consul. Consul was very friendly. The consul was a very accommodating. Una na. So you will enjoy your stay in the US. I'll give you a maximum of 6 months. Magkada kabsat, I never stayed in the US for 6 months. Nagsubli ako, dadati trabaho ng internet ako, Diyos kanya, dito'y Pilipinas. Kasi jay iti kaya nang sawen, iti GANGANNAET. Apay nga ni Abraham, insuro na nga isu na GANGANNAET, isu na kakabsat, ket may sang agbanbanyaga, he is just a sojourner, a traveler, passing through tadati destinasyon na. Denggen tayo kabsat, iti naisurat ijay Hebrews 11 verses 8 to 10. Basa it English. By faith, Abraham obeyed, and when he was called out to go to the place which he would afterward receive as inheritance, he went out not knowing where he was going. By faith, he sojourned in the land of promise as in a foreign country, dwelling in tents with Isaac and Jacob, the heirs with him of the same promise. Denggen nyo kabsat iti verse 10. For he waited for the city, which was the foundations, whose builder and maker is God. At dagtoy ni Abraham, inted na iti leksyon kada tayo, akas inted na iti leksyon, kada gijay na kapatpatang na. May saak a GANGANNAET, may saak nga lumasot laeng kada kayo tapay, at da iti papanag. Sa dino, apana kunana ni Abraham, ijay syudad nga iti pundasyon na ket inaramid iti Diyos. Saan ka di nga kasya mo iti pamati tayo kapsa? Whatever our status in life is, anyaman ti araramidem itata. Laglagi pa. We are just passing through. At dan iti pagawidan tayo. Tadayjay ti karina na ako, Jesus. No saan umakastain na iti aramidan kayo iti pagyanan. Hapanan tayo, ijay a syudad nga tinangaramid ti pundasyon, nangaramid iti pagyanan tayo, iti Diyos na agay-ayat katatay. Isu kakabsat,
nga inbagana iti leksyon tayo. What's the title of our lesson? Dagiti ganggannaet iti ruanganyo ket masapul nga ayaten mo. Iti mikaduha kabsat nga inted na ket kitain tayo kabsat nga masapul nga ayaten yumet ti ganggannaet iti sidong yu tapay ganggannaet kayo met idi Egypto. Adadto ni Abraham imbagana ganggannaet idi napan iti Israel ijay Ehipto nagbalinda nga ganggannaet ket itatan na waya-wayaandan manipod kada pan nakaadipen da iti bilin ni Apo Diyos kadapada ayaten nyo dagiti ganggannaet iti sidong nyo ganggannaet kayo met idi Egypto. Nalakakadi nga ayatem dagiti ganggannaet iti leksyon tayo kabsat ibagana kada tayo no kasano tayo nga ayaten dagiti ganggannaet iti sidong tayo iti ruangan tayo iti Deuteronomy 10 ket sarunwen na iti Deuteronomy 9 anya jay leksyon iti Deuteronomy 9 kabsat ni Moses inladawan na nga napan isuna iti bantay ti Sinai ta inayaban ni Apo Diyos ija. Nagyan ija iti 40 days and 40 nights. Nakitungtungtong inikkan ni Apo Diyos iti instruction isuna. Inted ni Apo Diyos kenkuana ti 10 nga bilin iti 2 at tapi iti bato. Kalpasan iti 40 nga alaldaw ken rapi ni Moses bimata. Nakita na iti aramiden iti Israel. Da idi awan ni Moses kakabsat. Dagitoy apang pangulo ti Israel. Let us remember nga digiti rimwar iti Israel, they were mixed multitude. Adda kakabsat dagiti saan nga puro nga Israelitas kanyada. Tapay nabigbigda dahil pa nakabalin ni Apo Diyos, idinakita da digiti 10 nga saplit nga inaramid ni Apo Diyos, iti panangisalakan na iti Israel, iti panangdusa na iti Egyptians. Ket dagitoy, dagiti nangisungsong, kadagiti pudno nga Israel. Anya iti naramid da, napanda ni Aaron. Ket nagpaaramid da ni Aaron, itin may sa aladawan, a golden calf. Ladawan iti dinaydayaw dagiti Egyptians. Ket pinatakderda iti may sa bato. Ket kabayatan nga wan ni Moses addada dijay nga agdaydayaw agragragsak iti samwanan iti ladawan. Anya na pasama. Awit ni Moses kakabsat, dayjay adwa at tapi apato. In the sight kadayjay nga nakita na, iti pungtot ni Moses kakabsat, in urwak na in bato na, dayjay dua at tapi apato nga isu iti ng isuratan ni Apo Diyos, iti 10 abilin. Anya iti kunana ni Mrs. White kakabsat. Kadaytoy anapasama. Tapno ipakita na ni Moses daytoy, iti gura na, iti krimenda, krimen iti Israel. In tupak na iti 2 at tapi ibato. Ket napurak da iti imatang dagiti aming atataw. Gapuna
ipakita na anadadael iti tulag da iti Diyos. Isu at ti Diyos dinadael na ti tulag na kadakwada. Patriarchs and Prophets, page 320. Kas itinaadal tayo kapsa. The Ten Commandments are the stipulations deja tulag. Ket deja panakaburak deja dua atapi abato. Literally na burak deja na isurat kadeja atapi nga bato nga isu iti 10 bilin. Kunana ni Mrs. White, nadadael deja tulag ni Apo Diyos kadakwada. Anya sirbin nga maysa nga covenant people when the covenant itself is broken. Ngayon, iti pagyamanan tayo kapsat. Iti Deuteronomy 10, versikulo 1 hinggan iti 11, insalaysay man ni Moses di instruction ni Apo Diyos kenkwana nga agsubli isuna iti Sinai. Nga dayti bagkat na nga dua atapi abato akas dayti naburak. Dati bilin ni Apo Diyos ket kunana isurat kumanen ti 10 nga bilin nga inted ko kada kayo. Now what is the good news? The good news is dayti panangisurat manen ni Apo Diyos iti dayjay nga bilin na iti dua atapi abato. God has forgiven Israel and God is renewing His covenant with His people. Anyan nga Diyos kakapsat. I had a sermon, The God of Second Chances. Ket inted ko digiti kapadasan dagiti tattao. Ngainayat ni Apo Diyos, nagbasol da, ngem inayat latta ni Apo Diyos, inawat da isuda. Isu kakabsat, nga intun no makita tayo, iti background na. Deuteronomy chapter 10 verses 1 to 10. Sumrekin kakabsat, dagijay bilin ni Apo Diyos kada tayo. Anya dagiti nga bilin. Basahin tayo sa iti versikulo 12 hinggan iti 16 iti Deuteronomy 10. Ita tattao ti Israel denggenyo no anya iti paaramid kada kayo iti Apo a Diosyo. Agbuteng kayo iti Apo ket aramiden nyo amin abilin na ayaten nyo agserbi kayo kenkwana iti amin apusyo. Ket tungpalin nyo dagiti amin alinteg na. Ket ited ko dagitoy ita nga aldaw nga agbay iti pagimbagan nyo. Kukwa iti Apo uray ti kangatuan atangatang kastamet iti dagaken iti linaon na. Ngem gapu tayo ayaten unay ti Apo iti kapuunan nyo. Pinili na kayo kadagiti pagilian ket da kayo ay laeng ti tattao a pinili na. Manipud ita agtulnog kayo iti Apo ket ikaten nyo iti kinasukir yo. Ada iti makita kapuntos kada ito nga inbaga ni Moses iti ilit Israel. Umuna, nga masapol ang magnatayo iti dalan nga inted ni Apo Diyos a pagnaantay. Ket ayaten tayo agserbi tayo kenkwana babaen iti panangtungpal tayo kadagiti amin abilbilin na. Mikadwa kamsa. Apay ngagtungpal tayo. Gapu tani Yahweh. He is the supreme God.
Isuna iti man nakabalin amin na Diyos, nga mangituray iti langit, mangituray iti daga. Ket nagpintas kakabsat, timbagana ni Apo Diyos. Ket da kayo dagiti pinili na at tao awan iti sabali. Sa iti may katlo, inyo na'y unay na, dahil pan nakakugit iti puso. I will have to explain this term. Circumcision is an outside sign of a covenant people with God. Ni Abraham kabsat, idi pinili ni Apo Diyos, nga isu iti makitulag kay Juana. Inted ni Apo Diyos, dahil pan nakakugit. Amun tayo, nga ti Israel, adda kakabsat iti seremonyada of circumcision. Iti pan nakakugit, it is an outward. Dagiti lalaki, isuda ti makugit, it is outward sign. Ngayon tun dahil nga lalaki, makita na dahil nga outward sign iti covenant na ken Apo Diyos. Malagip na nga isuna ket pinili ni Apo Diyos. Ngum itatan, dahil inbagana, iti pan nakakugit iti puso. Iti pan nakakugit iti puso kapsat, isu dahil pananggang balbaliw dahil puso tayo. Malagip yung di kararag ni Ari David, iti nagbaso. Apo parsuaem kanya iti paruakos. A circumcised heart is a heart that has been created by God. Nga dahil puso nga agayat kenkwana iti amin ang puso. Kasano nga sumrat deto'y leksyon tayo, iti GANGANNAET iti ruanganyo. Ta, iti kunana ni Apo Diyos kabsat, Deuteronomy 10 laeng, sentro itadadalim tayo. Kapitulo 17, hingga iti 19. Ayatin nyo, dagiti GANGANNAET nga adda iti aruanganyo. Tagan-GANGANNAET kayo matlaeng idi Ehipto. Naglawag ka kapsat. Saan to nga maikat? Idyo umuna nga lintag, idyo panagayat ni Apo Diyos. Kada tayo, panangisubli tayo, idyo ayat ni Apo Diyos. Kenkwana, kadagiti amin apuso tayo. Ijay, may kadwa atapi iti bato, nga launen na iti mikalima, hingga nakaisang apulong nga bibig. Isuro ni Apo Diyos, no kasano iti panagayat tayo, iti pada tayo ataw. Sudya kunana ni Apo Jesus. Ayatem ni Apo Diyos, iti amin na puso, iti amin na kararwak, iti amin na pigsam, iti amin na ket ayatem iti pada mataw, akas ti panagayat mo, iti bagim. Intun kakabsat, no kastoy iti mapasang. Laglagi pun tayo nga dadagiti GANGANNAET kadagiti ar-arwang. Daytoy kakabsat na balakad ni Apo Diyos ket maysa nga ar-aramiden dagiti Israelitas. Malagip yu dayjay kapadasan ni Noemi ken ni Ruth. Nagawid dan manipod ije Moab, duwa nga bahalo kakabsat, nga nagkuyog nga nagawid, dadagiti asawa da natay da iti Moab. Unana ni Noemi ken ni Ruth, inka aggatod. Iti may sa adaga, itinaba ng Israeli. This Israelite is Boaz. Ijay lintag da, mangibati da iti paset di tartalong, na saan da kabsat nga niyan. Iti panagani, either nga dahi kumpay, no datay nga Ilocano, iti panaginlo,
panaggani di babaen iti rakem. Adu kada kayon kabsat nga kadwa nga adal ti Dio ang muti agani babaen ti rakem. Dati ammo tay itatan iti panagani iti pagay ket babaen iti harvester. Ijay ti paset kabsat. Uri pa itata dayjay agdamang sistema tay ti agani dayjay harvester. Dalanan dayjay harvester dayjay pagay nangato kakabsat. Ket no adda pay laeng iti danom dayjay taltalon. Anya mapasama dayjay apagay ngat si tatader nga naanin dayjay kabungan. Ag tubo adabulong na agdawan tumanay. Just only this week nakita kabsat mapanak jay ili jay herona dati malabsak nga digiti naka-tricycle. Hindi mapanak nalabsak. Apa niya raramidin da? Apan da kabsat nga agan-ani. They were strangers. Gatudin da digijay nga mabalinay nga naibunga manin dayjay naanin taltalo. Idagsubli digijay tricycle da napuno iti ginapas da nga pagay kakabsat ready for harvest. Kasjay iti napasama kay ni Ruth. Kita mo tayong istorya, Ruth and Boaz became husband and wife. And through Ruth and Boaz came the lineage of David, gana bumaba, mapankin ni Apo Jesus. Kitain nyo kapsa. Nga iti ibagbagana, iti leksyon tayo. Dahil panagayat tayo kini Apo Diyos. Kadwain na iti panagayat tayo, iti padatay ataw. Saan tayo ang mabalin ng ayaten laeng ni Apo Diyos. Kat saan tayo ng ayaten, iti padatay ataw. Dati kunana ni Juan, iti baro matulad. Kasanong nga ibaga, nga ayatem iti Diyos, no di mo pa'y mabalin ng ayaten, iti padatay ataw. Maudi nga balakad kakabsa. Nga mangipakita kada tayo, iti pudno apan nakirelasyon tayo ka na Apo Diyos. True religion is only seen akas iti inbaga iti Deuteronomio 24 versikulo 10 ingana iti 14. Basain tayo kapsa. No pautangan nyo iti may sa atao. Di kay sumrek iti balay na tapno alain nyo. Ti panangigawid yu iti utang na. Aguray kayo iti ruwar ti balay na. Nga isu iti mangted iti isaldana. Anya balakat nung nagpautang ka, sino umutang? Siyempre, jay, nakurkura pa yung sikat. Kunana ni Moses, saan ka nga sumbrek yung balay na tapno alaem, dayjay apang tengilam, dayjay nga utang na. Anya ramidem, agyang kay Jerwar, bayam, nga isuna iti rumuan, daitid na no anyaman di itid na, akas isaldana, dayjay nga utang na. Tuloy din basay, no napanglaw ti imutang, diyo pagpatnagen, iti pagananay na, iti balayo. Anya dayjay insalda, dayjay nga imutang, pagananay. Clothes. Anya iti balakad ni Apo Diyos, diyo pagpatnagen, dayjay nga pagananay na, nga isu iti insaldana. Anya iti balakad. Isubliyo ti kawes, sakbay alumnek iti init, tapno adda pagturog na. Napintas kapsa. Could you imagine the nga sitwasyon?
iti salda awanen o dejayon bato. Ultimo deje baton iti intednan asal. Kunanan niya ako Diyos. Among orain nga lumagtinit, subling deje saldana, tapno adda iti pagturog na. Ituloy tayo sa mabasahin. Kunana agyaman to ket maragsakan to kada kayo iti Diyos. Diyo sa uren tinapanglaw ken marigriga patangdanan nga adipen. Padayuman nga Israelitas winuganggannaet nga agnaed iti ili. Anyan kakabsat nga ladawan iti panangibaga ni Apo Diyos ije ili na iti Israel. Is this applicable for us? Anya iti kunana iti baro atulag kakabsat. Kunana ni Apo Diyos, baiten ni Santiago, Santiago 1:27. Tipudno a relihiyon nga awan pakapilawan na iti imatang iti Diyos Ama isu daytoy. Ti iti tulong kadigiti ulila ken byuda iti kakaasi a kasasaad da ken ti panagtalinaed anadalos adi patulawan kadagiti kinalakes iti lubong. Laglagipin tayo. Ti balakad ni Apo Diyos kanya tayo. Ayatem iti gangganaet iti sidom. Tapay. Siyak ken sika. Maysa a gangganaet. Tapay. Ni Apo Diyos ay ayaten na uray pay dagiti gangganaet. Ket sika ken iti siya. Usa rin ni Apo Diyos nga pamindisyon kadagitoy nga ayaten na may nga gangganaet. Maragsakan kumakabsat ni Apo Diyos kadatay. Ti bendisyon kuman ni Apo Diyos itid na. Gaputa nakita tayo itilawag nga mabalintay nga usarin. Apakay dayawan itinatalit anagan na kaday eleksyon nga intid na kadatay. Pagkararat tayo. Agyaman kami Ama kadagitoy napatay asaom ni inanay. Agyaman kami na mabalin ni sudang pagitay. Tulungan na kami bago ng Santong Espiritu. Tapno dahi dyan nga panagayat mi ken kapang mga ipakita ko. Kaday dyan may panagayat mi kadagiti pada mi uray pa dagiti gangganaet. San bintong maramid dayto o Diyos no hanunga pabaruwen dagiti puspos. No saan ka nga pag naed kadagiti panagayat. So matulungan na kami Ama. Giyaman kami iti kang kanayon apanang sungsungpat mo kadagiti ka. Malagip ni o Diyos dapelang dagiti kakabsat ni mamadamay katap. Nga agsaksakit daga po kadagiti na dumadumang klase ni may kanyagang sasakit. Dadigiti kakabsat ni o Diyos magsaksagaba kay dati. Gapo kada ito'y mga COVID-19 asakit. Maminsan pa Ama makipagpakaasi kami tulungam isula sagidem isula pabaruem iti salungat na tapno sublida kadagiti iglesia nga